cuaca dingin merayakan ini anginnya gitu, jadi angin yang lumayan kencang teman-teman ya. Ini mendung nggak mendung ini teman-teman ya. Ini angin juga kencang teman-teman, tuh. Angin juga kencang teman-teman. Kalian bisa lihat ya tuh. Tuh anginnya tuh. Tuh kan anginnya kencang kan. Weh. Kencang banget cuy anginnya. Angin kencang ini. Tuh ya. Tuh. Kerasa gak ya di anginnya, kerasa gak ya di kamera? Ini sih kerasa ikannya ini lumayan kencang ya. Walaupun guys ini sih agak ada tuh langit biru dan masih ada cahaya sedikit cahaya matahari, tapi ini ya, udah agak mendung juga guys. Ada yang mendung, ada yang cerah. Ini banyak kan yang mendung. Guys. Nih anginnya juga udah mulai mereda kayaknya. Ini ada bukung nongki. 6 kali. Nah. 6 kali juga. Kita fokusin ke sini aja guys, karena ini kan geraknya pasti kencang, aku kena angin. Kita fokusin ke sini aja sama ke sini guys. Nah. Angin. Anginnya weh. Anginnya ini lama-lama. Amburadul loh. Angin kencang. Waduh. Berpotensi hujan sini kayaknya. Berpotensi hujan cuy. Cuy. Anginnya panik-panikin. Tuh ya. Gue bikin videonya agak lama cuy ya. Ini sok cuy, lebih tepatnya. Tuh kan. Kencang cuy anginnya. Angin kencang ini.